Ntsuag Xwm nws muaj ib co ncauj ib co lus uas xyov nej puas tau hnov. Tej zaum sawv daws tham tham ntau ntau, ib co kuj hais tshaj tshaj, ib co kuj hais tsis txog los kuj muaj. Tiam sis hnub no kuv yuav muab Xob Khawm lossis Saub Ntsuab Xwm cov lus coj los mus qoj qhia, coj los mus piav rau saum huab cua rau peb sawv daws tau hnov, kom peb sawv daws ho paub txog. Dhau qhov ntawd yog muaj sij hawm peb mam li rov qab los mus tham ntsig txog Hmoob txoj kev ua neej rau tom ntej, seb Hmoob lub neej yuav zij yuav ncaj los yuav nkhaus. Yog li no kwv tij Hmoob thiab tsoom mloog sawv daws, peb yuav los mus mloog Xob Khawm Ntsuab Xwm cov lus uas nws tau hais tseg thaum nws tseem ua neej nyob, seb nws tau hais li cas rau peb me nyuam Hmoob rau lub neej tam sim no mus rau yav pem suab lossis tam sim no mus rau yav tom ntej. Kwv tij Hmoob thiab tsoom mloog sawv daws, Saub Ntsuab Xwm yog ib tug neeg muaj lij xeeb zoo, muaj zoo peev xwm txij li thaum xyoo 1958 txog rau xyoo 1960. Lub zwj ceeb no yog Saub Ntsuab Xwm tshwm sim lossis nws sawv, Hmoob hu hais tias nws sawv Saub. Saub Ntsuab Xwm yog Hmoob ib tug keeb paub raws xawb luv cawv sim, nws yog keeb paub ua ntej txiv Yaj Soob Lwj. Saub Ntsuab Xwm cov plaub hau ntev peb dag, nws yog ib tug uas muaj peev xwm keeb thom twv tau neej pem suab ntawm lub ntiaj teb. Nws tau hais tseg ntau yam xws li nram no hais tias, hais rau peb tsoom Hmoob paub kom txhij txhua tias tsis ntev tom ntej no lub teb chaws yuav lwj lam, peb Hmoob yuav tawg ua sab ua sua mus nyob rau pem qhuab roob qhuab hav. Hmoob yuav tsis tau nyob hauv nroog lawm. Sij hawm Saub Ntsuab Xwm hais cov lus no yog hais thaum xyoo 1958 nyob rau hauv xeev Nras Pheej Xeeb. Lub xeev Nras Pheej Xeeb no yog nyob rau hauv peb hu hais tias tam sim no yog lub xeev Khuam Tiaj Rhawv Zeb. Saub Ntsuab Xwm tau hais ntxiv hais tias lub sij hawm ntawd yog Vaj Pov Hwm Yej sawv ua rog, me tub me nyuam Hmoob yuav sawv nrog Vaj Pov Hwm Yej ua rog tag, dav dawb yuav tuaj tso quav pem qhuab roob qhuab hav rau peb Hmoob noj. Me nyuam Hmoob yuav tuaj nrog Vaj Pov Hwm Yej ua rog, niam txiv tsis kheev me nyuam yuav nyiag kev tuaj mus. Yuav muaj nom muaj tswv Hmoob tuaj, Hmoob yuav tau zoo heev, kev mus los sib cuag yuav ya thiab mus tsheb xwb. Hmoob tau zoo zaum no tsis ntev, tej poj niam me nyuam yuav nyob tsaws noj nyob tsaws haus. Kev ya mus xyuas neej xyuas tsav mas yog ya ntawm kab toj pob, thaum tsoo kub tsoo ntawm kab toj pob thiab. Txoj kev tau zoo no ua rau Hmoob nyob tshav ntuj tsis pom niam nkauj hnub. Tsis ntev phaum rog liam no tsis muaj tus yeej swb nyob rau ntawm lub tsis yaj ntsuab yeeb ntsuab. Txog rau thaum me nyuam Hmoob sib txhav yuav meej keeb meej kav ua tswv coj. Txog thaum uas Hmoob sib txeeb meej kav meej keeb no ces lub teb chaws yuav rov tawg tshwj kub ntxhov. Vaj Pov Hwm Yej nrog mab dawb caij cav lwj mus ntxeev ntuj nraum ub. Zaum no peb Hmoob tawg rhe ua peb pab lauj. Pab ib thaub qab rov mus nyo hau rau luag tsuj, pab ob nce pem roob mus ua tsov tshaib tsov tsau, noj nplooj xyoob nplooj ntoo, lub roob twg siab nce, lub hav twg tob nqis, yuav muab kwj deg ua kev taug, muab xib teg ua taus nplooj ce dej haus. Pab peb raws niam dej dag nqis hav los mus hla ib lub pas dej uas yog Vaj Pov Hwm Yej thiab lwm haiv neeg rhawv tau tseg. Dhau ntawd yuav los hla niam dej fwb cab. Sij hawm uas zoo li no, ob kwv tij laij ib zeg liaj, ib tug yuav mus ib tug yuav nyob. Koj mus kuv tsis paub, kuv nyob koj tsis pom. Ib txig txij nkawm koom ib lub hauv ncoo pw, tus mus tus ho yuav nyob. Ob viv ncaus fob ib vab mov, tus mus tus nyob. Sij hawm ntawd tsiaj txhu tsis muaj tswv, me nyuam tsis muaj niam txiv, sawv daws yuav txom nyem heev. Niam txiv tub nyuag kom khi tu siv kom khov khov thiaj li tsis plam lwm. Niam tawm rooj tag niam mus lawm, txiv tawm rooj txua txiv mus lawm. Tub txog tom kev tub nrog kev mus lawm, ntxhais mus ua teb nrog teb lawm. Koj mus koj tsis coj kuv, kuv mus kuv tsis coj nws. Nws mus nws tsis coj peb, peb mus peb tsis coj lawv. Tsis nco sib yaum sib tos li. Sawv daws sib huas kev los mus rau ntawm ntug dej nro. Cov ua ntej tsuj nplooj lwj, cov lawv qab tsuj cag ntoo tsuag tag, kev tawm plua tshauv tog ti nkaus rau ntug dej nro. Sij hawm sawv daws khiav no feem tuag tshaib thiab tuag riam phom sib npaug zos. Cov khiav zaum no yuav tuag kwv yees 60 feem rau ntawm taw roob Tuam Laj Cag ti nkaus rau ntug dej nro. Thaum sawv daws los txog ntawm ntug dej nro, huab tais ntuj laug kiag ib rab ntaj los cuab kiag rau hauv plawv dej nro. Cov siab ncaj tib plhaw rau hauv dej, rab ntaj tib xyob rau sab Thaib teb. Cov siab tsis ncaj tib plhaw rau hauv dej, rab ntaj tib ntxeev hniav ua ntse quav rau hauv dej nro. Sij hawm uas hla mus txog rau Thaib sab ntawd, sawv daws kaus mom hle tag tsis muaj taub hau lawm lauj. Txom txom nyem heev los mus thov noj thov haus, nyob tsis ntev ho muaj nom muaj tswv tuaj, luag faib zaub mov tuaj rau noj, luag ua tsev rau nyob, muaj noj muaj haus txaus. Sawv daws pw noj pw haus tsis muaj dab tsi ua, sawv daws los ua nkauj ua nraug lom zem heev. Cov laus rov tuaj hniav hluas tuaj, Hmoob rov tau zoo ib ntus, tag sawv daws koom tso quav ua ke, 10 yim los ua ib yig, 10 zog los ua ib zog, muaj plaub thoob dej nyob plaub ceg kaum tsev rau sawv daws haus. Luag muaj ib txoj cai rau sawv daws sib cav, tus loj tus me tau sib luag zos. Muaj ib tug liv nyug ya los tsaws saum tus ceg ntoo qhuav, niaj hnub hu cov uas tau zauv txam ces muaj ib tug nab nyob rau sab qab dej hiav txwv yuav ntaug leev tuaj txog, rua ncauj hlo nqos kiag cov tau zauv txam. Nab ntaug leev rov rau qab deg dua ntxeev ntuj nraum ub, mus muaj ob txoj kev tsis los. Hmoob tsis paub txij li ntuj tsim Hmoob los nyob rau ntiaj teb no, Hmoob sib ncaim zaum no tu siab thiab khuam xeeb tshaj plaws. Thaum mus npaum li nyuj plaub, txog caij rov yuav rov npaum li nyuj kub. Txog thaum cov neeg mus rau nraud mus tag lawm, tshuav ib pab tsawg tsawg nyob rau ntawm ntug dej ciam teb Thaib. Pab no tsis muaj nom coj li. Sij hawm lawv muab plaub pluaj taub dej, plaub ceg kaum tsev haus to qab tag, nyob txom nyem heev. Vaj Pov Hwm Yej tso ib tug neeg los hais kom pab no tshoom nce toj, pab no yuav tshoom mus txog rau pem hauv dej nro kwm txij hauv caug lawm xwb. Zaum no Vaj Pov Hwm Yej mam los ntxeev ntuj nraum ub los saib pab no, mam los tsim lub xeev Hmoob keeb ib rau ntawm thaj chaw no, mam li ho hu cov uas mus ntuj nraum ub ntawd rov los sib sau nyob ua ke. Sij hawm lawv los nyob ntawm thaj chaw no coob lawm, Vaj Pov Hwm Yej yuav txhib peeb ntaus lub teb chaws los rov qab, yuav ua rog loj heev sij hawm li peb xyoos. Cov neeg uas yuav tuaj nrog Vaj Pov Hwm Yej ua rog phaum no muaj xya haiv neeg xws li Mab Yij Looj, Mab Dawb, Lu Xi, Lag, Suav, Thaib thiab Cob Tsib. Cov neeg no pib sib tua pem hauv dej nro mus txog rau hauv tiaj rhawv zeb tiaj nras pheej xeeb. Phaum rog no yuav ua loj heev, cov tuag tshaib yog ob feem, cov tuag riam phom yog peb feem. Cov neeg yuav ua peb pab khiav thiab. Cov khiav tau rau hav tsawb thiab tawv txoob tuag tsis tas, cov khiav rau hauv zoov nuj txeeg tsis muaj tsawb thiab txoob